Pwysau cynnesu dan hefyd, rwti, penwythnos go lew? Ie, brysur. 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 Ie, dda'n iawn. Diwrnod y fala heddiw yma, felly mae'n yeah. Rhan sail i dy fwyd i ni, felly beth ti'n mynd yn cwcio ni? So, rhywbeth sy'n mynd mor dda yn enwog yn mynd yn dda efo fala, porc. Lovely. So, dwi'n mynd i wneud rhywbeth swn i ella wneud adre i'r teulu neu rhywbeth eitha hawdd, syml, cyflym. Gret. Gret. Ticio'r boxes i gyd. Ie. Ie, mae'n dechrau efo'r porc yma. A yn cnesu fyny yma, mae gennau fatha padell ffrio yn fatha grydl. Yeah. So mae hwnna'n mynd i roed fatha lliw neis arno fo. So, chydig bach o olew. Lle olew, ar y cig ddim ar y badall? Ie, ar y cig. Mae hwnna'n eitha pwysig efo'r badell yma. Jyst oherwydd mae gennyn ni fatha'r grooves bach yma. A hwnna sy'n roed y lliw neis arno fo. Felly, mae hwnna'n mynd i fynd syth i fewn. So mae'n eitha poeth. A beth sy'n ti fan hyn? Fel chopen heb yr asgwrn sy'n ti fan hyn nawr, ie? Ie. Ie, beth sy'n gael? Beth sy'n ti'n pa cut sy'n ti'n gael hwnna felly? Loin. Loin, reit, oce. So felly, pan mae hwn yn coginio, dwi'n mynd i ddechrau meddwl am fatha'r stwffyn sy'n mynd ar ei benno. So, yn syml iawn, mae gennau briwsion bara a dipyn bach o fatha cnau chestnut o fama. Yn ychwanegu at hwnna, dwi'n mynd i roi dipyn bach o afal. Ti'n ddefnyddio afal coginio bob tro, ie? Wel, afal coginio ar gyfer y saets yma. Oce. A wedyn hwyrach ymlaen fyddai yn coginio afal, ond dwi mam yn iwsio afal coginio i hwnna. Reit, mae hwnna'n stori arall, yfed? Yndi. So, da ni'n mynd i dorri hwn yn eitha fan. So, chi'n gallu gratio fo fewn os da chi'n licio. So, dwi'n gwybod fedra i dorri bethau'n eitha cyflym, so... Mae'n llai o golchi llestri. Sut mor gilyn am o'r fan hynny, na'i gyfad yn hyn? Ie, achos mae gratio'n eitha hawdd. Ynddi. Ond dwi'n mynd i golchi llestri, so... Digon teg. So mae'r afal di fynd i fewn. Na i eisiau dipyn bach o nionyn. Eto, sa chi'n gallu gratio hwn i fewn hefyd. Reit. Och, na'r cig i gael andys. O, oed. So, dwi eisiau torri fo'n eitha yn fan. Geith hwnna fynd i fewn. A wedyn dipyn bach o sage. A ti'n defnyddio sage fresh fan'na wedyn, ti? Do. Ie. So ti ddim yn gallu cael gafel yn yr un fresh, so iawn i defnyddio un sych? Dwi'n just gael on. So fo'n iawn. Ie. Felly saets, nionyn a... Briwsion, bara... Ie, a fala. A fala. So, eitha tebyg i stwffyn. Reit, oce. So... Ti'n gallu twyllo a jyst yn dweud stwffyn, saets nionyn a gadw ar afal? Sori. Pam ddim. Ie, wel, sgofyn, de. Sgofyn, does. So, da ni'n mynd nôl at y porc yma. Ie. A da ni'n gweld bod o wedi cael lliw neis yma yma. O, wedi. Ni'n gweld sut mae'r strapes wedi dod. Ie. So, mae hwnna yn mynd ar tray. Dwi ti ddim yn coginio'r ochr arall? Na, dwi'n coginio un ochr. Reit, oce. Ond ydych chi'n chdi'n nghofio un hanner? Na. So, mae un ochr yn cael ei coginio. Reit. A wedyn dwi'n mynd i roi y briwsio yma ar ei benno. Mae hwnna wedi... Mae'r ochrau wedi cwrlo lan yn dwt iawn fan'na. Mae wedi rhoi gawell fach fan'na nawr yn does? Do. So mae'n dal y stwffyn i ti? A mae'n edrych yn eitha sych ar y funud. Yndi, chos stwffyn dych yn sych di. Yndi. Ond wrth i hwn goginio, mae juices y cig yn dod allan, mae'r afal yn mynd i goginio lawr. So bydd o mwy glyb na mae'n edrych ar y funud. So mae hwnna'n mynd i popdi. A mae genna un nes i'n rhoi yn popdi cyn dechrau. O, lyfli. So mae'n pa wres yn y popdi? So rhyw 160, rhywbeth fel yna am rhyw 10 munud. Yndi, mae o'n hir. Mae'r loin eitha tenna, wel, dim drwchus, mae wedi cael ei gwcio dipyn yn barod. Wel, ie, dyna ni. So, os da chi'n meddwl amdano fo, da ni wedi coginio hanner ffordd bron iawn yn y badell na. A wedyn, gyd dwi'n neud yn y popdi ydy coginio fatha'r crust ma ar y ben, a wedyn gorffen coginio'r cig. Ie. A ti'n gallu gweld, nawr ti'n gweud bod yn edrych yn sych, mae'n llaeth iawn nawr. Mae'n glita ti gilydd, Yndi, mae'n eitha lot o juice. So dwi'n meddwl am be dwi eisiau bita hefo rhywbeth fel hyn, rhywbeth eitha neis, adeg yma flwyddyn, tatws mash neis. Da ni jyst wedi bod yn siarad am hyn, dweud un o'r pethau bwyd cysur gorau ydy tatws wedi masio, tatws dwns. So, gewch chi gael y porc yn fanna.
Mae hon yn, ti'n mo, mae hwnna'n twist bach neis ar bryd eitha syml yn diwedd, jyst ychwanegu bach o fale. Wel, ie. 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 So dwi'n licio green beans hefyd, so ni'n rhoi dipyn bach o rheina ymlaen. So hwnna'n cymryd be, rhyw chwarter awr i chi adre? Ie. Tebyg i hwnna? Ond mae hwnna dim. A trwy wirthia, prawn da, 5 munud. Ie, dyna ni. Da ni wedi cael blasio yndan. O, reit, con i de. Ble ni dechrau de? Na, gwan, cerdi gynta, gwan. Ewn ni'n bod pen, na fe? Mae rhaid i'r tatws masg o digon o menyn yn o fe hefyd, oes. O, oes. Ella dipyn bach o hufen hefyd, so neis yna fo. Ti'n gallu blasu'r afal? Oed. Oed, ti'n gallu blasu fe? Good. O, mae hwnna'n lyflu. Be ti bod rhaid i adael hwnna nawr, efe? Gymys bach ormod fewn. Wan i siam bar tatws yn dyn nhw. Ti'n mynd i wneud pwdyn i ni nes mlaen? Ynddo. Gret, diolch i ti, mae hwnna'n Diolch, hyfryd. mae'n lyflu, diolch yn fawr.